Vondoag woa wie utfinjen, wäa de baste Pizza haft hia lengs dän Korridor. Von dree Restaurants. Doa sent mea waut doa Pizza serven doonen, oba, jo, daut jleew ekj sent de dree bekaundste. Jo, un jo, wie haben hia noch scientific measurements waut wie woaren brucken. Dan seenen waut de baste es. Right. So. Actually, daut stemt nich. Daut sent twee bekaundste un dan hast du een Newcomer, woo wie kjennen sajen. Ah, see. Waut von Cuauhtémoc kjemt un dee haben hia nu een nieet Lokal oppjestalt. Right, actually, jo, daut stemt. Jo. Woo heet dee, Rincón Bohemio? Yes. Okay. Un waut es doa, waut Aunjebott? So, dee haben een special Owen, woo dee dän backen doonen. Okay. So, daut saul een special Jeschmack jäwen. Jo. So, wuarom sent, wan du oppwossen, waut wia fa die de Numma 1 Pizza hia? Een Deel Sauce, een Deel Kjees, een Deel Pepperoni. Okay. Oba von wua, I mean, von hia aun, ekj jleich dee aula. Los Arcos, pretty good. Wia mau een Treat. Okay. La Sierra. Ekj foa foaken to La Sierra aus to Los Arcos. Mie es et too maklich bie. Jo. Oba ekj jleich dee beid. La Sierra es dichta bie mie, so ekj bruck nich soo wiet foaren. Okay. Un actually, Rincón Bohemio hab ekj probably 2,5 Joa trigj, waut ekj daut ieeschte Mol schmakjen deed. So, wie wullen aus Youth foaren somewhere äten un dee Mejales, dee puchten daut mol soo gründlich soo, jo, daut wia de baste ever. Jo, un dan? Soo, ah, why not, nich? Jo. Fuaren doa han un it's pretty good. I mean, wan du de bar raising too high deist, dan hast du too väl expectations. Oba daut wia pretty good. Un ekj jleew nich soo lang trigj, poa Moonat trigj haben dee hia een Lokal oppjestalt bie Plaza Amada. Jo. So, doa hab ekj eemol jejäten en een Lokal. Un daut schmakjt scheen, so. Jo. Jo. I mean, daut es fa mie, ekj weet, aus ekj oppwoss, dan mieeschte Tiet emma Los Arcos. La Sierra wia dan een bät daut grootere Restaurant, daut wia dolla on special occasions. Okay. Un soo es daut von bennen een bät oppjeriemt, een bät, daut es sea maklich, jo, nä? Jo. Un daut Los Arcos, ekj jleew, wia emma dichta wieda. Right. So, daut ieeschte, Priesen. Okay. Om seenen, wäa haft de baste Pries? Okay, so. Los Arcos, dee wia 102 Peso. 102 fa kjlien? Jo. Okay. So, fa La Sierra told ekj 89. Okay. Un fa Rincón Bohemio told ekj 100. Saul Los Arcos fa daut dieeschte sennen? Jo. Ach, dee. Ekj docht emma, daut wia daut billichste. Okay. Interessaunt. 102 sajchst? Jo. Okay, jo. Oba jo, Menu sajcht daut, daut es uk, es billich, oba doa woat something, Tax or something doa bie jeräakjent woaren. Jo, kaun sennen. Although, ekj jleew nich, daut dee hia Tax doonen. No, daut weet ekj nich. Un dan, okay, so, dan La Sierra jewant daut. Jo, La Sierra wudd Pizza. Billichste Pizza sennen von de dree. Actually, ekj weet nich, wan du wurscht something else as Pepperoni bestalen. Oh, du deist, ah, see. Ekj hab bloos Pepperoni un du hast something else en Los Arcos, nich? Jo, ekj deed haulf Pepperoni un dan deed ekj noch een von, ooda ekj wudd sajen, mien favorite wudd sennen, daut es, Ekj sach de Shrimp bowen. Jo, dee heet, okay, wacht mol, ekj kom hia, ekj kom hastich mol hia haben. Campirana. Okay. Jo, daut wudd mien go-to sennen. So, ekj kaun probably wuarom dee poa Peso diera es. Jo, okay, jo. Jo. Weetst waut, jo. Alright, daut moakt mie Senn. Oba de Priesen wudden noch äwareen sennen met de Jo, okay, dan woa wie de Priesen, daut woa wie teilen aun. Un dan woa wie seenen de Doosen. Wäa jleefst du haft de schmockste Doos? Okay, so, to be honest, ekj wia een kjlien bät disappointed met Rincón Bohemio. Jo. Ekj docht, dee wudden een nice small box haben fa de specially oven baked pizza. Jo. Un oba nu haben see een bät mea sikka, denkj ekj. Jo. So, little disappointment there, ekj wudd sajen, this is for sure third place. Jo. Dit Joa daut dredde. Wäajen looks wudd ekj sajen, ekj jleich La Sierra ea daut dollste. Daut es bloos clear waut ekj jleich. Simple brown. Jo. Bät soo industrial, met een bät root un jrein. Jo. It's pretty nice. So, ekj wudd fa mie La Sierra jewant. Jo, ekj wudd uk met daut metstemmen. Los Arcos, mie sitt soo, dee haben, see sent meist een bät prellich von bowen, nä? Bät voll. Bät voll, jo. Jo. Oba. No, dan woa wie La Sierra daut jäwen. Okay. Un soo, daut es dee aula wäajen een Point haben, wäa jewant un lota tal wada toop, om seenen waut. Jo, weetst, ekj jleew jo. Okay. Om seenen, waut dit komt. Ekj woa daut met je dolla editing moaken veleicht, oba daut es okay. Alright. So, waut es daut näakjste? Soo, un wäa haft daut mieeschte Kjarsch äwajeloten? Aulsoo, mie sach, Bohemio Aaron sach mie een bät kjlanda aus de aundre beid, nä? Mhm, dee nanden nich, ekj säd, ekj well een kjlien, dan säden see, daut es een Individual met vea Bieta, so. Oh, okay. I guess dee haben de Sizings een kjlien bät veschieden. Jo. Well, wie woaren mol eemol dee opmoaken. Okay. Soo, wie sitten soo aus Arcos, dee haben eena oba de Kaunt oppjefelt. Yeah, that's pretty good. Design, that's La Sierra? No, dee haben een bät mea Kjarsch jeloten. Dee haben een bät mea Kjarsch, I guess, toom aunfoten. Un jo, Rincón Bohemio, about the same, veleicht een kjlien bät weinja aus La Sierra. Jo. So, mie lat La Sierra haft de mieeschte Kjarsch. Un dee kjikjst nu de weinichste. Jo, ekj jleew weinich, well, I mean, waut jleefst du? I mean, daut sitt schmocka aun de mea Kjarsch es. Daut sitt schmocka, jo. Oba, I mean, wan du werkjlich west dee voll haben, dan. Jo, ekj wudd sajen Los Arcos. Jo, oba Los Arcos daut jäwen. Jo. Okay. Okay. So, woo woa wie dit aunfangen? Weetst, een Dinkj waut ekj hia seenen doo, ea wie aunfangen, mie es daut interessaunt, Pepperoni, wua emma du bestalst, Mexican Restaurants, ooda wan du even wurscht American, dee haben emma, krakjt aus Rincón Bohemio, gaunz voll Pepperonis. Un wan du hia bie de Dietsche best, kaust du bie de beid seenen, du kaust de Pepperonis meist nich finjen. Okay. Dee sent probably unjam Kjees, ooda ekj weet nich, oba dee lagen gaunz aundasch aus. Jo. I mean, von dise dree, mie La Sierra sitt mie daut gaunz schmockste. Gaunz doll aun däm Äten. Jo. Doa. Actually, weetst waut? Hia es noch een Dinkj. Waut soo annoying es, wan dee nich vestonen, Pizza twei to schnieden. So, ekj jleew, daut es soo wie Rating, wan wie dän hia schon utnämen doonen. Ah. Wan daut leichste jeit. Wan dee gaunz well metschlapen, jo, du hast met diene Frind toop un dan saust du dee aula bekjleewen, toom een bät rutnämen. Jo. Good point. Jo. Okay, so, I guess, the next is over in, I don't know, tasting? Jo, ekj weet nich, wie dochten aun Uagen to brinjen, oba dan kaust meist nich seenen, woo de Haunt spekjt, nä? Jo. So. Jo, wie wudden kjennen aundasch von dee west un dan doo wie een bät een honest review jäwen von. Jo, wie woaren een bät von jieda schmakjen dan. Alright. So. Jo, jo, hia. Okay, daut es nich too schwoa. I'm surprised, woo leicht daut rutnämen. Okay, dan mott wie La Sierra. Mie sitt dise, dee well nu aul fuaz, kjikj mol. Oh no. No. Jo, dee schlapt met. Jo. Jo, dee woa wie mol een point subtracting fa daut. Oh no. Weetst waut daut ieeschte es, wan du de Spetz velieren deist? Un daut es dan daut scheenste. Jo, dan gripst du dien Frint, du haust die aun un stelst sikj dee. That's annoying. Alright. Okay. So, deist du Pizza fancy äten met Gaufel un Massa, ooda deist du bloos met Henj un Nemsen? Weetst, daut es doa, woo ekj sie. Okay. Un dan doa, woo heet es. Wan dee heet es, dan jlikj dän to Bieta schnieden un dän met aufpusen. Jo. Oba mie sitt daut soo fein aufjekoakt. Jo, dee es aul nich too heet, so. Woo sell wie aunfangen? Met dien, waut wudd dien Favorite sennen? Jrod soo haustich nontokjikjen. Well, mie jankat La Sierra, jo, sitt mie gaunz scheenste. Okay. So, wie met dän aunfangen? Yes, sir. Let's do it. So, ekj woa dan Kjarsch es een bät dikja. Kaun ekj nu aul schmakjen aus Arcos ooda waut soo. Jo. Overall pretty good. Jo. Okay, well, mol. Jo, noch weet ekj nich, waut ekj mol soo von sajen, waut ekj mol Los Arcos hia proowen. De Sauce, dee haft waut aundret mank. Kaun ekj noch goot schmakjen. Un de Kjarsch es väl denna, nä? Dee es denna un de Kjees schmakjt een bät aundasch. Jo. De Kjees opp Los Arcos Pizza haft een stoakjeren Flavor aus opp La Sierra. Schmakjt sikj mie soo. Ekj denkj, dee schmakjt mie von La Sierra ea väl bäta. Wudd ekj fuaz sajen. Waut ekj jleich es von Los Arcos hia, es de Sauce, dee schmakjt krakjt soo aus Joaren trigj. So, daut brinjt soo väl Flashbacks trigj, jo, emma wan ekj dän schmakjen doo von mien Childhood, nich? So, jo, wan wie doa jejäten haben. Jo. Actually, ekj well noch eemol met schmakjen. Ekj wudd uk sajen, de Deech es bäta von La Sierra. Daut es lockra. La Sierra, jo, daut wudd mie uk dolla schmakjen, daut es something waut ekj veleicht mol en Kanada wudd en Pizza Place äten. Okay. Jo, en Los Arcos, jo, daut es dolla, waut du sajchst. Weetst du, waut eena ieescht emol wudd han hia aum äten. Alright, soo wie dän nie mol proowen. Jo, wie haben mol Bohemia äaren seenen, waut wie von dän jlikjen. En Deel Pepperonis bowen. Ey. Soo, doa ne Kjarsch. Un ekj schätz, daut haft een gaunzen Weinja bowen, nä? Jo. Oba daut Jeschmack. Michael, ekj wensch, ekj vesto Jeschmack bäta to beschriewen. De Jeschmack es pretty good. Bloos, mie lat see, dee haben nich soo väl Sauce jebrukt doa, nich? Ah jo, dan saj ekj Spott met daut. Daut es nich mol to, wan von de Kaunt kjikjen, daut es meist nich mol to seenen, daut noch Sauce bowen es. Jo, dee haben, jo, soo weinich Sauce. Dän Taste deit mie een kjlien bät reminding aun, woo heet daut Place, waut hia mol en, ekj jleew, en Low Farm. Chicago's Pizza, poa Joa trigj. Oh, daut wudd, dan wudd ekj noch nich jewast sennen, veleicht nich. Äa noch popular mank de Dietsche. Okay. Waut ekj denkj too. Daut schmakjt sikj äa noch aun dän Äaren. Soo, waut wurscht du, wan wurscht du daut latste? Daut dredde hia. Man. Ekj weet nich, fa mie, ekj wudd meist sajen, Los Arcos äaren wudd ekj wel daut dredde jäwen. Okay. Fa Pepperoni. Oba weetst waut, waut mie aum meisten sett, dee haben meist too sea jebackt. Es daut aun de Kaunt een kjlien bät en de Reesch jeworden. Jo. Soo, daut es veleicht een Grund, wuarom dee een bät soon plautet, stievet Jelud haft. Jo. Fa mie, ekj sie tweschen Los Arcos un Bohemio. Oba ekj wudd Los Arcos dredden jäwen, wäajen, wan ekj Pepperoni bestalen doo, ekj jleich dän Look, dän classic Look von de Pepperonis doa bowen. Un uk de Taste, ekj jleich dän kjlien bät dolla von Bohemio. Ekj wudd uk sajen, Los Arcos wudd bie mie dredde sennen. Kjarsch, wäa haft bätre Kjarsch? Bohemio ooda La Sierra? Okay, soo. Ekj wudd sajen La Sierra. Jo. Bät met volla. Jo. Uk een bät lockra. Ekj jleew, daut es jrod waut daut dän Unjascheet moakt, nä? La Sierra, jo, dee, for some reason, dee haft, dee moakt dän somehow gaunz bäta. Ekj haud never soo sea äwa jedocht, but nu, woo väl de Deech utmoaken deit. Aus wan et wudd de gaunze Base sennen von, jo, von de Pizza, nich? Jo, weetst waut, ekj hia, dee wia, daut es een Restaurant en Kalifornien, jleew ekj. Soo Menschen sajen, dee haben eent von de scheenste Pizzas, oba dee kjennen dee nich aunawäajes soo scheen moaken, wäajen somehow daut Wota un de Loftdruck un aules waut doa en krakjt doa steit es, de Deech, dee haft jrod dän rajchten, aules daut rajchte, nich? Wan dee dän aundasch Deech wellen moaken, somehow es wan daut something missing haft. Okay. Interesting. So jo, I guess de Deech, dee haft noch een Deel to sajen. Jo. Even, jo, ekj weet waut ekj well sajen. Jo, even daut, also denkj, Pizza, daut es meistens Deech, nä? Mea Deech aus daut äwaje. Jo. So jo, nu, ekj wudd sajen, jo, La Sierra veleicht Numma eent. Dan Bohemio. Okay. Dan Los Arcos. Oba nu woa wie mol eemol bloos von disen aundren proowen. Dän, waut dee von Los Arcos, dän, jo, Campirana. Campirana, waut fa mie wudd veleicht de scheensta sennen. Alright. Un ekj stemm met die met. Ekj wudd La Sierra eent, Bohemia 2 un Los Arcos 3 von Pepperoni. Un daut hia even de, oba een Dinkj veleicht Los Arcos, dee wudd dän Sauce veleicht bäta haben, nä? Ooda waut wurscht du sajen? Ekj jleich dän Jeschmack, daut es soo authentic, nich? Ooda soo, jo, daut es dän Jeschmack, waut ekj nich leicht woandasch finj. Jo. Daut wudd ekj sajen, daut haft Los Arcos daut baste. Uk, soo, woo väl Sauce dee doa nopp doonen, ekj jleich soo Sauce. Soo, daut wudd ekj sajen, Los Arcos haft definitely Numma 1 met dän Sauce. Jo. Soo, wie woaren dee eent jäwen fa Sauce un dan Los, no, jo. Los Arcos eent fa Sauce. Un La Sierra fa Broot. Un dan overall taste, woa wie uk La Sierra. Alright. Okay, jo, nu woa wie mol noch eemol disen Campirano. Alright. Oh, dee backt hia aul enne Doos aun. Daut es nich goot. Thank you. Soo, mie lat daut äwa soo no daut selfst hia, oba dee haft Shrimp bowen. Alright, so. Go een Shrimp no väaren holen. There we go. Mie sajcht daut, wan ekj vondoag nich soo väl bowen hab, aus waut ekj jeweenlich hab. Ekj wudd disen aunnämen aus dän Pepperoni von Los Arcos. Dee schmakjt scheena. Waut, jo, ekj jleew uk. Oba daut es, I mean, vondoag, ekj jleew vondoag, something. Mie es daut de ieeschte, waut wie emol bestalen. Kaun ekj mol secha sajen. Okay. Oba jo, no, ekj jleew, de Summer es, wan du dän vondoag, un veleicht wan et soo een kjliena es. Daut dee somehow nich gaunz, wan dee daut nich gaunz jejlikjt haft vondoag. Jo. Weetst, waut ekj wudd jlikjen, wan ekj kunn dee dree toop mixen? Waut ekj wudd doonen es La Sierra Deech nämen. Ekj wudd dän foaren bie Los Arcos voll Sauce schmäaren un dän Campirana, dee Shrimp doonen opp un aules. Dan wudd ekj no Bohemia foaren, dän doa em Owen aun, waut dee han. Wan, soo wiet ekj weet, La Sierra un Los Arcos han elektrische Owes, waut du best met Kjäden derchholen. Okay. Un Bohemia haft een Holtowen. Un ekj jleew, dee han met Ieedtielen or something. Waut daut overall, daut es met een haulwa Bubble. Jo. Waut dän von aulawäajen woam deit. Soo, ekj wudd jlikjen dän Mix mol to schmakjen, waut daut fa Pizza wudd. Jo, dan wudd ekj dän perfect Pizza moaken, nä? Probably so. Jo. Soo, dan woa wie mol toop talen. Wie haben aules hia jetalt. Oba wie haben Los Arcos jlikj dän Punkt fa waut nich soo bowen haud. Jo. Soo, hab wie Bohemia noch een Point jejäft? Wan wie doa wullen Criteria nopp moaken von de mieeschte Pepperonis, dan wudd dee definitely jewennen. Actually, jo, ekj kjikj met, jo, wie haben dän jejäft. Okay. Oh jo, mie sajcht La Sierra, dee haft, jo, dee kjricht 4 Points, Los Arcos kjricht 3 un Bohemia kjricht 1. Oh, so daut wia pretty close tweschen Los Arcos un La Sierra. Jo. Okay. Alright. So, dan weet wie nich. Jo. Un Bohemia haft oba uk scheene Pasta, so. Okay. Wan jie doa wellen proowen. Jo. Pasta bestalen, ekj jlikj doa noch. So, it's pretty good. Jo, un dit es nich sponsored. Dit es nich sponsored. Wie wellen daut mol weeten. Oba jo, ekj weet waut, dan jie weeten wie bloos. Dee han aule een goodet Poat. Something waut daut goot moaken deit, oba dee han nich daut baste. Kjeena von dee haft daut baste. Kjeen Pizza es perfect. Jo, that's right. Jo. Un ekj, fa mie, de gaunz scheenste Pizza es noch mau tus jemoakt. I mean, du kaust daut doonen waut du west, nich? Jo. So. Jo, daut es ieescht waut, wan du dän selfst moaken deist, daut moakt daut special, nich? Jo. Dän eenen Touch, waut du dän jäwen deist. Jo. Dee sajen, wan du Äten met Leew moaken deist, daut jeft noch een extra flavor. So. Daut jleew ekj. I guess that's so. Jo. Oba jo, I mean, ekj wudd definitely dise dree Pizzas wada äten. Oh jo. Dee schmakjen aula scheen, oba especially je dolla eena fangt aun to hungren, nich? Je scheena fangt aun to schmakjen. Oh yes, for sure. Actually, weetst waut, een Dinkj waut wie nich onbedinjt soo jetoucht han es, wua foascht du han, wan du west maklich äten, es, wan du west em Restaurant, nich rutnämen. Ah, see. Nu saj mol, daut bodat nich fa wiet auf daut es von dise dree. Best du ever bie Bohemia jewast? Jo. Okay, so wua wurscht du han foaren Un wan wie daut enne Staut nämen, wäajen dit Lokal es noch nich foadich. Jo, daut es actually a good point, jo. Best du enne Staut jewast? Jo. Okay, awesome. So, wua wurscht du hanfoaren, wan du wist, daut gaunz maklichste met diene Frind best mol een Pizza enjoyen? Well, ekj well eent sajen, de latste, waut ekj bie Los Arcos wia, ekj haud nich een sea feine Experience. Daut wia eena opp School een bät soo, wia schwoa dän aundren to hieren. Un daut wia een bät kolt doabie. So daut wudd ekj opp fuaz de List von de List rauf. Okay. Un weetst du, ekj wudd, like, sajen La Sierra. Daut fa mie, wan ekj well. Un daut Dinkj es nich, daut ekj soo lang nich jewast, werkjlich. Bie La Sierra, I mean, jo, ekj saj, actually, daut stemt nich. Ekj wudd sajen La Sierra, fa mie. Un du? Ekj wudd uk sajen. Wan ekj well somewhere maklich sitten, jo, wua ekj kaun fein vetalen, daut wie nich brucken brellen, un daut wie ons unjarenaunda hieren kjennen, whatever. Ekj wudd sajen, La Sierra, nich aule, Kilometer 6. Okay. Actually. Jo. Un ekj sie bie mearere veschiedne jewast, waut nich onbedinjt bloos en de States sent. Un ekj hab noch never eent jetroffen, waut Kilometer 6 bieden kaun. Okay. So, jo, ekj wudd sajen, wan ekj well maklich somewhere foaren sitten, jo, ekj wudd daut nämen, for sure. Aulsoo, nu felt mie waut bie. Daut es Los Arcos, dee han je noch jebut, nä? Jo. Un ekj wia en de niee Area. Wan wie ieescht emol no Los Arcos fuaren, dan haud je doa emol de Benkj ooda de Booth, wua du bie saust. Jo. Dan spieet sikj daut aul aus du wieescht fa die auleen. Privacy. Privacy. Okay, jo. So, wan ekj veleicht doa soo kunn sitten, dan wudd ekj veleicht no Los Arcos foaren. Okay. Wäajen doa ekj soo feine Memories. Alright. Oba wua ekj daut latste Mol wia, en de neue Jebiede, doa haud ekj nich väl von. Okay. Although ekj jleich de Enrechtunk von Bohemia enne Staut. Daut es something else, nich? Jo, daut es uk, daut es een bät, you know, soo private, nich? Een bät soo stell fa die Sach. Daut es een bät enj. Jo. Oba it's pretty good. Jo. It's a small, wudd ekj sajen, small local pizza place, wudd ekj kjanen. Jo. Jo. How about irjentwua opp Trips? Wan wie anyway von Pizza vetalen. Hast du irjent een Place, waut die soo sitten jebläwen es? Von een Pizza Place? Von een Trip, híjole. No, ekj well, hast du, weet nich, weeten von Trip, ekj weet bloos en Kanada. En Swift Current, wie hauden eent, daut heet Swan's Pizza. Daut wia emol von ons, daut wia, doa hauden wie toom bie sitten, oba wia ons go-to, nich, wan wie hastich Junges wullen toop Pizza äten. Jo. Von doa holden wie ons daut. Okay. Oba wurscht du soon Experience haben? Ekj haud eent en, aus ekj em Januar en Colorado wia. Okay. Daut wia, woo heet daut? Mountain Pizza. Okay. Mountain Pizza nant sikj daut. Daut es een small local place. Un daut wia fein, pretty good. Waut doa soo unique wia, wia, dee hauden een gaunze Waunt voll Tap Beer. Waut du weetst waut Tap Beer es, nich? Jo. Wua du kaust daut enschellen loten. Jo. Un daut kaust du selfst doonen, nich? Okay. So, dee gaunze Waunt voll, dee jeewen die een kjlienen Scanner. Jo. Un dan kaust du dien Tap Beer holen fa dien Pizza. Un daut haud ekj never aul wua jeseenen, so daut deed soo miene attention grabbing. Ekj jleew daut wia een soo creative idea, nich? Jo. Von mol een Dinkj fresh inventing, nich? Jo. Ooda aundasch inventing. Jo. Un de Pizza wia pretty good, actually. Okay. So. Jo, doa haud ekj mie soo voll jeheft, daut weet ekj noch. Jo, een Dinkj waut ekj weet, ieescht emol en Swift Current, doa wia emol Pizza Hut. Dee hauden, mie es daut bloos aun Sindach, hauden dee Pizza Buffet. So, dan kaust du uk soo väl Pizza nämen aus du west fa een Pries. Oh, so, dee wieren emma aule Dietsche. Sindach Nomeddach, ooda opp Sindach opp Meddach. Aha. Oba daut wia een Dinkj, daut, mien Schwesta Pizza, daut nich leicht voll moaken, nä? Jo. Dan haft hee sikj soo schentlich voll Pizza, dan feelt sikj nu däm nich mol goot. Jo. So, un daut es daut Dinkj, jefäaliche Dinkj von Pizza, je mott daut met Mot. Wan du kaust sikj väl to leicht, väl to voll haben. Jo, un aul dän Kjees, aul dän Deajch, daut es schwoa to vedoawen fa de Mäl. Jo. So, daut, jo, obviously, pausst du nu däm, woascht du nich fein feelen. Jo. Jo. So. Yes, sir. That's pretty good. Jo, nu woa wie bloos noch de äwaje oppäten. Jo, mie hungat for sure. Mie daut uk, daut es een bät kolt, oba waut doa well scheen schmakjen. Hey. Jo. So, I mean, Äten es eent von miene favorite Dinja. So, ekj docht, waut mau doonen, daut woat mie nich scheen. Absolutely. So, wan jie irjent waut haben, irjent een, veleicht een Food, waut jie wudden jleichen, waut wie sellen reviewing, jo, lot ons weeten. Jo. Un wan, soo lang nich Bockelzhan sent, ekj doo daut well. Ekj weet nich, waut fa die de Trubbel wudd sennen, oba nich haustich waut, oba jo. Okay. Ekj wull mie veleicht bloos noch mol lieren, Äten to beschriewen. Yes. Like, de flavors, jo, nich? Daut ekj kaun explain, waut ekj schmakjen doo. Jo. Doa hab ekj een bät Trubbel met, oba jo. So. Oba daut wia eene niee Episode von something. Jo. So. So, dankscheen fa horchen. Jo, seenen wie ons näakjstet Mol.